Aðstandendur Hauks Hilmarssonar sem tyrkneskir fjölmiðlar sögðu að hefði fallið í Sýrlandi telja ekki útilokað að Haukur sé á lífi. Hver klukkustund geti því skipt máli. Þeir vilja að stjórnvöld hægi leitinni þannig að um mannshvarf sé að ræða, ekki mannslát. Fregnir bárust af því í tyrkneskum fjölmiðlum í byrjun mánaðar að Haukur hefði fallið í árás tyrkneska hersins í Sýrlandi. Haukur hefði barist við hlið varnarsveita Kúrda frá því mitt síðasta ár. Enn hefur engin staðfesting fengist á andláti hans, þrátt fyrir eftirgrennslan stjórnvalda og aðstandenda Hauks. Við höfum núna senstu 10 daga rannsakað þetta mál og þessa fréttir eftir öllum mögulegum leiðum og haft samband við mörg hundru manns á svæðinu. Bæði Kúrda, Tyrki, þá sem eru á vígvellinum en þá fólk sem býr í þessum bæjum og það er engin staðfesting á að Haukur sé dáinn. Ekki einu sinni hvena nákvæmlega á að hafa gerst, hvar eða neitt annað. Sama segir utanríkisráðuneytið. Því telja aðstandendur enn von til þess að Haukur sé á lífi. Steinunn segir að mun meiri þungi væri lagður í leitað manni sem mögulega er í lífshættu en í leitað mannslíki. Það hefur verið bent á að það sé möguleiki að hann sé í haldi hjá tyrknarskum yfirvöldum eða hjá bandamönnum þeirra. Hann gæti verið þar annarkvort lífs eða liðin. Síðan á lífi þá er hann í mikilli lífshættu enda er það alþekkt hvað fer fram í tyrknarskum fangilsum þessa stundina. Hver klukkustund skiptir máli og þess vegna erum við að setja þessa pressu á íslensk stjórnvöld og Vinstri græna að beita sér í þessu máli að fullum þunga.